ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 8 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amlo Villiers! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amlo Villiers. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwan ang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programa Barbareta Asinlatika ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asinlatika ni Philip Paracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa 26 kita bulan na Agosto, daw po kita ni Martes. Banya to sa lado technical, si Chabe na obra. Duman sa transmitter, si Chief PSD Jimmy Guanzon. Malumluma na kamugtakan ka na sa tuya pong panahon. Epekto ka na low pressure area. Kud pa sa aga subutan na mga pag-uuran. Sabi kan DOST Pag-asa. Ini ang tunay na long weekend. Sa kan Biyernes kaya dahil na pinag-gibong holiday, dapat surunodan na lang. Hindi parehas man sana. Maringan ito ta. May laog pa sarong basis. Dakol ka na suspension of classes po. Na nangyayari
nangyayari po digdi sa tuyang nasyon. Epekto kan mga kalamidad. Tapos iba mga regular holidays. Pati ang supply na tubig, as in kuryente. Ang kuryente baga nagpa-fluctuate po ngunyan. Na malisyan ko yan kasubagong mag-umagahon. Ano niya ako nito nagpapara luya-luyan ito kan electric pan. Minsan ang tubig man nagpaparawara-wara ang supply kan Barit Waterworks. Minaluya tapos hasta nawawara. Kulpuan na naapektaran kunyan pa yan, mayo pa yan na makusog na duros, mga pag-uran-uran pa sana, pero apektado na ang supply kan kuryente, ang supply kan tubig. Ay ano nang buhay tayo ni? Hindi sabi man mga kanibang mga nakaulay ko, only in the Philippines. Sarong kaya ng mga nangyayari. Kumbaga normal na po yan, digdi po sa tuyang lugar, sa tuyang nasyon. Ay, sige sana kita, makasurvive sana. Yun ang masasabi ko dyan. Basta dahil naman kita pagrapaduhon in makusog na duros. Po sa pinagpangaranan ng mga kontratista ni Senate President Chis Escudero na pinaapod kan Senado sa Senate Blue Ribbon Committee na mayo man na nag-aratindir. Nakadakol po kan mga rason, mga dahilan kan mga kontratistang ini na pinasumpina kan Senado. Ang rason, ang iba, may commitment, may hilang, ay ano na ba yan? Basta mga arog na po kayan, kadakol na kan mga dahilan. Siyempre, gigisaw na naman sinda duman sa Senado. Pagpaparahaputon kung ano ang nangyari. Lapit sa mga proyekto ninda pinag-implementar sa kung saan na lugar digdi po sa nasyon Pilipinas. Ano daw, so nagkaharaman, tultol. Hindi digdi sa obserbasyon ko, dahil man yan ipapaapod kung mga tultol so nagkaharaman na proyekto. May mga kapalpakan ang nagkaharaman nindang mga proyekto dapit sa patinampo, tapos ining manunungod po sa flood control. Kadakol na po kan nagngangalas ngunyan. Grabe yan, budget, bilyones na pesos, ang kwartang binubutusan kan gobyerno. Ano ta nagpaparadakula na lugod nga ang baha. Nagpapara langkaw na ang rarom kan tubig. Samantala ngayon, kadakol kan budget para sa flood control. Ay ano na yan? Anong nangyayari? Simple sa naman ang kasimbagan kayan. Kuntol-tolan proyekto, siguro dahil man nganaan na baha na sasapuon kan mga Pilipino sa manlain-lain na lugar digdi po sa tuyang nasyon. Wasa kaya, grabe subutan, kickback kan ibang mga politiko. Kabali na ang mga kontratista. Ano po ang pinakarason dyan? Kaya nagpaparalpak ang mga proyekto. Kaya ang dipisil dyan kung naniba pa nagiging ghost project. Imbes na mapaduman sa proyekto, ang pundo, kung minsan biglang nawawara. Yan
po ang dipisil kung mayo manahaman bilyones de pesos o milyones de pesos ang kwartang binubutasan kan sa tuyang gobyerno para sa mga darakulang proyekto sa flood control, tapos ining mga sa patinampo mayo manahiling na tultul na natatrabaho, tapos kung bigla na sanang nawawaran pundo kan sa rupong proyekto. Di sana sa mga declogging na ini, disilting, grabe po ang mga kalukuhan digdi. Dahil man ba gayong nahiling ining mga declogging, disilting na ini, tapos tataob-taoban, halimbawa sa mga drainage. Tahoban, kung dahil man nagkarilinigan ng tultul. Tapos ang disilting kung dahil man nagkaarakalan kaya itong mga dapat haralion sa mga aagihan ka na tubig. Kaya bako man pong makangangalas kung taano kita pigpaparabaha sa mga nangyayari pong ini digdi sa Nasyon Pilipinas kung igwanin kalamidad. Kumbaga natutuod na sanaan Pilipino. Si isay man ako, si isay man kita, mayo man kita maginibo kung mayo na supundo. Kung pigparakirikbak na kanibang mga politiko sa kontratista. Maraisin data mga hayahayan buhay paano man sa mga apektado kan baha sa kapalpakan kan mga proyekto. Kumbaga, sawa na po ang mga Pilipino sa mga araw kaining nangyayari digdi po sa satuyang nasyon. Hinahanap ta na lang kung noarin magkakaigwanin totoong pagbabagoan sistema kan paggugobyerno, pag-implementar kan mga proyekto digdi po sa satuyang nasyon. Pangiritaw kan mga kahampang ko kasudma na mga batang release. An apod duman sa tulo, susaro, classmate, batchmate ko. An apod ninda sendang grupo, 3 itlog. Hindi sige bagaan paturot sa dahan kung mayo man mga kumbaga pakonsuelo sa naman sa lambang amigo. Kasusaro nagsusulo-sulo ka na jumbo. So kadaklan ang piginom purog. Sabi kan saro sa tugang kan saro sa 3 itlog. Ay, ako nga, digdingay ako sa jumbo, tagwapo, kamu kayang makanos, dyan lang nga kamo sa porog. Ay, mabira niya. Ano ta arog ka yan? Makakanos pala, mga porog sanaan dapat inumon. Ay, ito nagngongororot na mga lalawgon pag minasyat kan porog ko minsan. Baka unang gwapo. Itong nagiinom kan jumbo ta, garo pero yung hayahayan buhay, kundi saro lang ta, dahil na pinaunrahan, dahil na maduhan ta, iba na nga. Mga nganaan nga kami, maray nga kakiton ta, hayahayan buhay, pa joro jumbo. Roman sana, jumbo, hotdog, kaya mo ba to? Ay, pambihira, kung minsan makonsuelo po ang mga amigo na nagkakatiripon-tipon. Sa sarong baso. Itong nagiinom ka na jumbo, kunyan lang, sinulo. Day na sa pinaunrahan ka na nagihirit pa. Saro pa ngayon ay day na nga. Gwapo ka man. Ay,
Di ka na lang makiiba sa mga makakanos, magpurog sana. Ay pambihira, makonsuelo pag-arog po kaya ng harampangan. Basta mayosan ang gulo. Kawa may dikit na mga paturot sa dahan. Ang importante, nag-i-enjoy ang grupo. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Antipolo Old Nabua Camarinesor ki Grande asin man ki retired Air Force Alex Celeste ki dating kagawad Lowell Lleno. Siyempre sa mga amigo ta diyan sa Railside San Francisco digdi po sa Ciudad Caniriga diyan sa sentro sa may merkado. Si classmate Bobby Celeste kiwaway asin sa indang mga pag-iribay ang pinagsasabing tatlong itlog. Mga lasinda, anong ito pinagsambit mo na naman nga sa mga pangaran mo eh. Makonsuelo kaya na mga grupo kayo ni pag nagkakairiba-iba dyan po sa Merkado Publiko kana siyudad dyan sa may harani sa release. Good morning man ki Madam Aileen Alperez na Public Information Officer kana siyudad po nin Iriga dyan sa City Hall. Siyempre ki Mayor Rex Olivas and man Attorney Nonoy Waferina na City Administrator. Bidigdi, maraming salamat po Senador Erwin Tulfo sa padagos na pagtabang sa pakikipag-ulay ki Senador Erwin Tulfo. Igwasubot na mga magayon na barata na dara para sa mga Ergenyos. Magrumduman na panahon ni Sir Erwin Tulfo bilang sekretaryo kan DSWD asin man Yosek ninya taduran sa pagkikipagtabangan man kan Arriba Iriga nakapagbugtak ang DSWD nin AX Extension Office sa Ciudad kan Iriga. Dahil ang digdi ay naman kinakaipuan pa kan mga Ergenyos asin mga pagtaraid na banwaan sa ringkunada na magpasiring pa sa Ciudad kan Naga o sa Legazpi para sa naman maghagad din tabang sa ahensya. Apera digdi marikasman na naibababa ang mga programa ka na DSWD digdi sa nasambit ng syudad. O niyan po bilang saro sa pinakaaktibong senador ka na Pilipinas nagpahayag sa satuya din suporta si Senador Erwin Tulfo. Tanganing tabangan kita sa pagbubugtak ng mga building sa Central Business District 2. Kataid kan Erga Central Terminal na magdadagdag sa ipapatindog ni Congressman Migs Villaferte niyan magpapauswag kan negosyo asin mag-aangat palalo kan ekonomiya kan syudad. Nangako man po siya na matabang sa pag-follow up sa DAR sa proyektong tulay na maribay sa spillway na nagkukonekta sa Barangay Santa Teresita sin man Barangay San Andres na perming nararaot kung igwanin makusog na sulog daraman ka na uran. Magtatauman po siya ng pundo sa AX o ining inapod na Assistance sa Individual in Crisis Situation asin man MEIF o ining Medical Assistance to Indigent Patients sa mga taga-Iriga. Bidigdi ka na Arriba Administration sa pangenot ni Mayor Rex Oliva, Diyos mabalus po, Senator Erwin Tulfo, mabuhay po kamo. Kumbaga, ini po si Senador Erwin Tulfo dahil pinapabayaan ang mga Ergenyo, ang mga taga-Ringconada area.
Siyempre katabang man si Undersecretary Niña Taduran kan Department of Agrarian Reform. Mga nagkairibahan man po ini deman sa party list kan ACT-CIS. Kaya ining si Yosik Niña Taduran talagang dahil man po nagpapabaya pag-abot sa pagtaunin suporta, ayuda sa mga taga-iriga. Tubong irigaman siya. Kumbaga, kung ano ang mga pangangaipo na idudulok po niya sa pamilya Tulpo. Po sa nangki Senador Erwin Tulpo, hindi sa iba pang mga tugang kana senador. Po treste sabi digdig kaining Link Channel. Wow. O sisimutin talaga nindoan kwarta kan mga namamanwaan. Matapos magdakulan budget kan DPWH, yaman kan nagkapirang kongresista naglobuman. Kasabay kan pagdakula kan budget kan Department of Public Works and Highways DPWH pun 2022 naglobuman ang yaman kan nagkapirang kongresista kabilang ang pinagsasabing the Big Six kan 19th Congress. Noong 2022 sagod sa 2025 nagdakula nin sobra sa 28% ang budget kan DPWH po na 786.6 billion pesos pasiring sa 1.007 trillion pesos. Mientras na ang flood control budget kan ahensya nagdakula man in sobra sa 100% halis sa 128 bilyones de pesos pasiring sa 257.6 bilyones de pesos sa parehong taon. Pero dahil man ini ang naglobo dahil anta mas lalo pang nagdadakulan ginagastos kan gobyerno para sa mga programang pang infrastruktura kan DPWH naglobo man nin sobra sa 1,000% ang yaman kan pinagsasabing the Big Six kan Kongreso na iyon responsable sa pagpapasar kan national budget kan 19th Congress. Tindaan tinutokdong nasa likod kan korupsyon sa sobra sa 800 bilyones de pesos na flood control budget kan gobyerno. Santisima, grabe. Mahiling sa ibabaan pagdakula kan sa indang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth poon 2022 hasta 2025. Arog ni Speaker Martin Romualdez kan 2025 sa iyang salin o nag-aabot nin 3.465 billion pesos poon sa 315 million pesos kan taon 2022 kaya naging 1,000% ang pinaglangkaw. Former House Appropriations Committee Chairman and ako Bicol Party List Representative Saldico kan 2025 ang sa iyang salin nag-abot sa 1.51 billion pesos sali sa 236.7 million pesos kan taon 2022 kaya nag-aabot man na sa paglangkaw nin 637%. The Senior Deputy Speaker in Quezon 2nd District Representative David Gigi Suarez kan 2025 o ana sa iyang salin nag-abot sa 2.34 billion pesos pagali sa 287.6 million pesos kan taon 2022 kaya uminabot inini na 813% ang sa iyang paglangkaw.
Kuya pa, sa 2025 SALN, 2.34 ining si former Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. Ang 2025 SALN nag-aabot sa 1.3 billion pesos paghali sa 136 million pesos kan 2022 kaya nag-aabot ini sa 957% ang paglangkaw. At yan, ipapadagos po niya to yan. Nasa linyaman si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karandang Philip. Kasubago, na-interview niya to si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakid. After kay itong entrevista karandang Philip, sa kanya to unado kaya itong informasyon dapit sa pagkaka-relieve na baga si Chief PNP Police General Nicano o kaya Nicolas Torre III kung saan ang sabi din gikan sa Palasyo Malacanang, Office of the President, to Police General Nicolas D. Torre, Philippine National Police, PNP, Camp Crame, Quezon City. Ang sabi din General Torre, you are hereby relieved as Chief PNP, effective immediately for the continuous and efficient delivery of public services in the PNP. You are hereby directed to ensure proper turnover of all matters, documents, and information relative to your office. Thank you. By order of the President, Hermado ini ni Lucas Bersamin, Executive Secretary. Kung mahiling mo ngunyan ang social media karon daw Philip, agabos yan ang nakapalaman sa mga posts sa ngunyan na pagkaaga. Pinagpalak niya po si Mamalo. Ano niya po ang posibleng rason. Pero sabi niya, kahit ibaga national national issue karandang Philip. Anyari, taarog ka yan. Dahil pa sana pagka naaloy si General Nicolas Torre III bilang Chief PNP. Itong effectivity August 25, dahil pa nin malinaw na rason. Karandang Philip, tamat kinganin si Mamalu, dahil pa nin gaaram. Pero, para medyo yan ang nangyayari sa organisasyon, may mga dahil pinaglalauman na pagbabalasa, masunod sinda. Kung isa'y na naman ang iribay, siyempre, mautob na naman kung ano ang mga bagong programa na i-implementar kan matukaw na Chief PNP. Imagine, napaka-rikas kang pagtukaw, pagpili ki Chief PNP na maging ni General Torre na maging Chief PNP ngunyan. Garo-arog man sa nakayan karikas. Pero apektado yan, Ate Glenn, ka 911 Yan nga ni Karanda Philip, itong mga kuyan, mga huga ko nga pulis, napaboran kayan sa aramo baga, haros aral daw, igwanin Sinex, igwanin simulation exercise. Magayon ko sa ladok ng mga namamanuaan na kaipungan, an tuluan ko yan, an tulos na responde, paborin sa mga nangangaipunin tabang. Itong maakod ka lang sa 911, yaong tulos ang responde, yaong tulos ang pulis. Isa ng bayaan mahabutayan na yaong tulos ang autoridad na maresponde. Pero pag bago na ang CPNP, naturalmente may bago yan ang mga programa. At ibad mahali itong 5-minute response time policy na ini. Nagpun ba ini sa pagtukaw na ni General Torre bilang CPNP. So yan ang mainit ngunyan na pinag-ulayan. Dakul ang naugma, dakul man namumundo, tamagayunan na ang mga programa niya, ano may napatiring, napakabigla itong pagbalasa, pag-ribay sa iya. May pa man pinag-aranan kung ano kung isay ang mga posibleng magtukaw sa inadadarahon si General Torre at rason. Ang ipapalo up karandang Philip, dapit sa bagay na yan. May mga nag-react, ang sabi kan iba, may aram na ngaya ako, very sad talaga. Tama man ang ginibo ni Chief PNP na siya nagpakapot sa liog.
So yan, Karondang Philip, mga kuyan pa sana mga posibleng rason kung paano pa siya ang pinagbibayan. Dahil ngayon siya nagpakapot sa loob. Aram mo, may paninindugan. Napaka kuya na magdesisyon si General Torre. Kung baga, kung ano ang sa iyang paninindugan, talagang yan na, dahil mababari. So siguro may mga naging rason yan kung ano pa pinagbibayan siya. Siguro, maaraman ta ang bilog na detalye kayan sa mga masunod na oras. Sa napaka-kaskas kan social media, ngunyan iyo natulog ini ang nakapalaman. Ang laman kan social media ngunyan na pagkaaga. Ang dapit sa pag-relieve sa iya bilang Chief PNP digdi sa satuya pong nasyon. Kamantuan ang nasyon, yan po ang dahil pa pinagpapaliwas. Pinag-uulayan pa yan. Mga puro pa sa mga banabana na tibad arog na kayo ng rason. Pero kung ano talaga ang papaliwas, itataram kan sa tuya pong Chief PNP Torre, kadako ka nagahalat kan sa iya pong pahayag, kadako man ka nagahalat kan bilog na detalye, lalo na sa Palasyo Malacanang kung ano ang rason sa pagribay digdi ki General Nicolas Torre III bilang Chief kan Philippine National Police. So yan Karondang Philip, at ito yung mainit sa informasyon gikan sa location, Glenn Damiares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Pit sa pagkakarelib pala ni Chief PNP. Police General Nicolas Torre III. Ay ano na yan, dahil pasan na haloy pinag-relieve na. Siyempre gwapo yan mga rason. Naka may halong politika. Digdi po kaya sa tuyang nasyon, dahil yan na wawara. Baka may mga nasasagasaan si General Torre, pero saludo kita sa iyang mga ginigibong bagong policy sa Philippine National Police. Kundi kung gaano karikasan pagresponde, ang gustong sabihin kan PNP, sabihin ni General Torre, dapat sa loob ng 5 minuto makaresponde tulos ang PNP o mga pulis sa kung anong mga nangyaring insidente. Pero kaparehas man kay ni Karikas ang pag-relieve sa iya. Pambihira. Kung soarin so nagpupuon-puon pa sana. Si General Torre na magpakitang gilas sa tuya. Napiktara na tulos ay pambihirang buhay. Arog talaga kayan ang trabaho kan pulis. Kumbaga parte po yan kan sa indang sinumpaan na trabaho. Ayaw man sinda magiginibot, may mga nakakalangkaw pa sa indang opisyal kan sa tuyang gobyerno. Siyempre, masunod sana kung ano ang ipinapautog, kung ano ang gustong mangyari. Yaon po ang respeto kan mga pulis sa mga halangkaw na opisyal. Ipadagos po niya itong manunungod baga sa paglangkaw kan salen kan mga yaon duman sa kongresong nagkapirang mga congressman kan 19th Congress. Ining si former Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. kan 2025 ang sayan salen 1.3 billion pesos hali sa 136 million pesos kana 2022. Kaya ang increase natangkabot sa 956%.
Imagine, grabe. Grabe ang mga linumpatan po. Ining si former Majority Leader Manix Dalipi, kan 2025 ang sa iya pong salen 1.49 billion pesos paghali sa 203.7 million pesos kan taon 2022. Kaya uminabutan sa iyang increase ng 733%. Ining construction tycoon and CWS Party List Representative Edwin Gargiula, kan 2025 ang sa iyang salen 2.2 billion pesos paghali sa 299 million pesos kana taon 2022, kaya nasa 735% ana increase. Yan po ang pinagsasabing the big six duman sa 19th Congress na biglang naglobo ang sendang mga salen. Imagine, paghali sa milyon naging bilyon sa inda pong mga salen. Na pag-arog po kayan ang nangyayari digdi po sa tuyang nasyon. So kaibahan pa ang ako Bicol Party List digdi po sa biglang naglubo ang salen ning si Congressman Saldico na kan 2025 so sa iyang salen uminabot nin 1.51 billion pesos paghali sa 236.7 million pesos kan taon 2022. Kaya nag-increase ini nin 637%. Imagine. Grabe sa bagay, makuuman sana si Congressman Saldico. Mas gana nga ni ining si House Speaker Martin Romualdez sa bagay, Speaker. Hamak mong paghali sa iyang salen na 2022, 315 million pesos sana. As in, an increase kay ni 1,000 nagayo na porsyento, tapos uminabot ini kan 2000 ungon niya na 2025 ang sayang salen 3.465 billion pesos. Mga bilyonaryo na po ining mga congressman niya to. Ay ano ba yan? Mahirak man po kamo sa mga Pilipino. Kamo nagpapararayaman na mga bilyonaryo na sa mga Pilipino man nagpaparaterios. Kumbaga ang mga itinataon nindong ayuda pag-abot sa mga namamanwaan, kunyan sana yan, sabi nga ni Digdeser, gasiprot, gasino sana yan, kung iisipon. Kaya mag-isip-isip po ang mga Pilipino sa mga nangyayari pong inidigdipos sa tuyang nasyon. Makahirak ang buhay ta. Hindi mga bilyonaryo na kita sinasakit nga ni ka makakuha ka na 1,000 sa kada aldaw. Hoy, kumusta man sa UNF High School Batch 87? Yan, sa Banuan kan buhi kay Vice Mayor Christian Etsepari, kay Consyal Dr. Renz Nonato, asinman kay Consyal Marlon Tabalde, siyempre kay Mayorela Coste. Yan po sa Banuan ka na Baaw, kumusta man kipunong barangay Nini Ablan, Manay Munching Maglapid, and siyempre dyan sa barangay Salvacion ki Mes Ana Proel, asin man ki Mading Rose Batan.
Oy, good morning man ki Anita Tirao kana San Jose Baaw, Camarines Sur. Siyempre ki dating Vice Mayor Marisa Bilitario Hao dyan po sa Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Sa ki punong barangay Nestor Andales kan Barangay San Agustin digdi po sa syudad kan Iriga. Yaman ang mga bagong opisyales kan National Movement of Young Legislators Camarines Sur and NMYL Camarines Sur 2025 Executive Committee. Congratulations sa Indo sa pagkakapili bilang mga National Movement of Young Legislators digdi sa Camarines Sur na pinaka-chairperson iyo mismo si Vice Governor Sal Portuno Jr. and Vice Chairperson si Board Member Dunan Oñate kan 5th District, Secretary General Councilor Nicky Lagrimas kan Ciudad nin Iriga, Assistant Secretary Councilor Michelle Eborde kan Municipality of Cabosao, asin ang Treasurer si Board Member Sofia Charis Hernandez kan 2nd District, an Assistant Treasurer Liga President Don Salvador Siñar kan Municipality of Magarao, asin an auditor si Councilor Colin Homre kan Municipality of Bula, Public Relations Officer Board Member Attorney Shai Noble kan 5th District, asin an mga Board of Directors sinda Board Member Uno Oliva kan 5th District, Councilor Jodel Bautista Municipality of Lupi, asin Councilor Sinen Bermas D6 kan Municipality of Melaor, Councilor Lyrens Banyaga kan Municipality of Melaor, Councilor Rosa B. Tolentino, Municipality of Pasacao, Councilor Nono Mabolo, Municipality of San Fernando, Vice Mayor Boboy Billones, Municipality of Magarao, Councilor Ganet Atoli, Municipality of Goa, asin man Councilor Hanalin Roquesa kan Municipality of Goa. Yan po ang mga opisyales kan National Movement of Young Legislators digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. So sa Indo, congratulations sa Indo ka boss. Sabi ni dating Vice Mayor Sir Norman Badjola kan banwaan po ni Baaw mga flood control projects kadaklan buko uman flood control kundi flood pamor. O yaman an mga komento kan iba niya tong mga kababayan irakman ka mga nalulumos na po lalo sa mga baloy sa sentro. Sabi ni DJ Mandi with a special mention ghosts. It's all about pocket more. Nag-flood mga bulsa ka mga congressman, higherman o upper congress yet. Flooded o mga bulsa. Huna ninda, dikit nagapo, dikit na simento, monumento. Kontrolado a flood, hihihi. Correct, okay man kinta na flood control project pero dapat gibuon mo na kutaan ring kunada flood control master plan. Mag-initiate God si Congressman Migs, ipabaoy ngamin na mayor, ag municipality, city engineer, and planning officer para magkagko-dialogue about that matter. Remember, Christine, I'm sure na mauulit adto ta halos sa mga vacant lot, halos pigigibuan na sa structure. Kaya udana pig dagusan sa tubig. Sabi niya, suggestion ko po adi, Sir Norman. Di manasaro, corruption pa, more. Fund control project.
mong gayo sa legal na paagi sa napo kita mag-usip-usip lang raot baga ko mga gibo-gibo ka mga Dutertes. Pero dati na akong duda kung uno ta grabe akusasyon kanda. Kaya palanta gusto nindang amusa na pag-usipan, dire ninda na pag-isip-isip na agkuman sinda mga malalang problema. Parehas ka inaakusar ninda, baga na malabo na ding masolusyonan dahil mas malala pa sa ilang na kanser, ilang na korupsyon. Sa ipaman kanda maka kukontra. Puon sa pinakalangkaw hanggang sa pinakababang government officials kung estimate kung 2% sa ng politiko atol-tol, lumalaban ka ding 98% mga para illegal, baka sinda pa mabaliktaran. Isipon ninyo solamente milagro pwedeng makasolusyon ka di. Iba ko man po gatikat sana so teacher na nagsusunod ko tamang paagi kapagiging para tuturo na nagkamali ko no. Tanggal tulos sa trabaho. Sabi ko, di puntong senador siya, pag-isipan ta. Agko paplad pero oda control. Ay pambihira. Kaya fund control project. Konsueloan mga komento kan sa tuyang mga kababayan dapit sa flood control. Sabi ni Sir Norman Badjola, ang dating Vice Mayor kan Banwan po nin Baaw, flood pa more. Nagbabahaan pundo, nagbabaha man ang tubig. Ay makuro control. Nasobrahan kaya sa pagbakan pundo. Kaya sa tubig, day kayang kontrolon. Kumbaga, ni ba? Sunod sa agos? Kuha na po kitang 54 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Nagbagunas na naman ang oran sa luwas, kundi saradit baga. Pero torik-torik. Sabi ka na amiga tang DJ. Man sa ibong na estasyon sa Nabua, torik-torik. Anuran nga mga torik-torik. Turo-turo. Ako pa yan normal na oran. Tan na oran na normal so darakula. Kunyan pa lang yan, tagiti. Breaking news, Police General Nicolas Torre III fired as PNP Chief. Executive Secretary Lucas Bersamin confirmed this morning. The President has not yet made an official statement on what the real reason for Torres' dismissal. Alaton takon ano talaga ang pinakamayor na rason sa pagkaka-relieve ni Police General Nicolas Torre III bilang PNP Chief kana sa tuya pong nasyon. Tapos
Tapos ining pinaluwas pa kan Malacañang issued Memorandum Circular number 94-A amending the earlier directive by adding Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Batangas, and Cavite to the provinces where classes at all levels are suspended. In view of forecasted heavy rainfall brought by LP and southwest monsoon. Kaya ugma na naman sa mga estudyante tayo na ngayong magpara ML, magpara kawat sana sa laog kan kwarto. Tawa mayong nanunodan, ang nanunodan sana magpara cellphone, pag-abot sa klase, ayong gayong nanunodan. Dapat maging priority kan mga estudyante iyo po ang pagklase. Dapat makanood sa sendang pag-eskwela. Yan po ang mga lugar na pinagsugo kan DILG sa paagi ni Secretary John Beck Remulla na mayong klase. Tapos suspension of government work and classes in all levels, both public and private. Yan. And Metro Manila, Aurora, Quezon, Rizal, Laguna, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Batangas, Asinman, Cavite. Yan po ang mga lugar na suspendido ang klase pati ang trabaho. Sa mga pampublikong opisina sa tuya pong gobyerno. Pinag-kumpirmar na kan Malacañang na tinanggal na sa pwestos ni President Ferdinand Marcos Jr. si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III. Dahil naman nagtaonin iba pang detalyes manungod sa kung ano ang rason dapit digdi. Basado sa impormasyon kay Executive Secretary Lucas Bersamen ngunya na aldaw. Mientras tanto, pigaaram pa man sa presente ang rason kan nasambit ng issue. Gadanan duwa ka tao mantangan siyam na ibaan irido makalis na magbaliktad na sarong L300 ban sa barangay Kadahog sa Banawaan kan Lawaan, Antique. Binastuan na mga nagada na sinda Gerald Parahilio,
Templora, 21 anyos, residente kan Barangay Ginsang, Hamtik Asen Crestinil, Granada, Standarte, 20 anyos, residente man kan District 1, Sebalum, Antique. Sigun ki Police Executive Master Sergeant Janet Garcesa, Deputy Chief of Police kan Lawaan Municipal Police Station, halian ban sa kayan mga estudyante kan University of Antique Main Campus sa Banwaan kan Kulasi. Alagad pag-abot ninda sa lugar, nag-overtake na suminunod sa inda na sarupang ban kung saan imbes na bumangga sa likodan, na parte kan bihikulo ang kinabig kan driver na si Soriano Almonte, 57 anyos, ang Manibela. Naging rason kan aksidente. Dahil naman nakaabot na buhay sa ospital ang duwa pang estudyante na nagsapo ng mga fatal na lastro sa manlain na party kan sa indang lawas. Ntang iriduman ang iba na padagos na pigbubulong sa ospital duman sa Antique. Sa presente nagpapadagos pan investigasyon kan pulisya sa nasambit ng aksidente. Para sa badong nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bamutungan na bloom. Charm Fabric, lamig kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bamutungan na bloom. Charm Fabric, lamig kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, kung panuwin man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung panuwin man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa pamilya, i-shield mo. Laban at matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Rito
Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number one to top. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. 7-duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagat ka sa ayam? Irapax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Irapax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po silang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato, asin na kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin-asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang anak sa misyong dapat sa presyong abot kaya at manapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. At kung magsira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya umayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bahay na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alcalor Street, San Miguel, Iriga City, sa Taasan, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arali sa Yusan. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog mursa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol.
Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na diwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards, as in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, saan kununyan. Umuulan ng free e-load sa ML Willier. May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na ML Willier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 227744 series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamaga sa mata, sa sakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 14 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Hindi daw kita sa tigsik ni Congressman Ampao. Tigsik ko ang ibang ilihidong opisyal ang sa indang gibo nakaka-inspirar sa kalimidad sinda malalauman. Aksyon agad sa baha minalamutaw. Tigsik ko ang serbisyo publiko sa gobyerno, dakol ang disipulo, inspirasyon ang dara sa mga tao, sa sendo kami minasaludo. Tigsik ko ang bagong PNP chief, alagad pigribaya na. May itom sanaan sa iyang kublit, pero sa trabaho, sos malupit. Mga hadi-hadian sa iya kupsit. Tigsik ko kamong nasa gobyerno, bako tabi kamong hadi sa templo, kundi uripon kan mga tao, gibuhon ang sa indong mandata. Mandato. Tigsik ko si Sir na maturog nun, pasil dulukon, dipisil dakupon, sa mga kahimanwa maulyason, sa opisinang aircon, naghuhukragong. Tigsik ko si Congressman na sobrang gulang, kadakol ang patinampong nahaman, ang dilensya sa bulsa, nagsusupay ang mga proyekto, Anas Ampaw. Birang mga tigsik ini. Yata Honorabling Buaya, ang rapak naglalanalana, bundat na permi pang nakanganga.
paan na sabi na pinagsusubukan kong magpabisto nin makabagong politika halik kay Vico Soto. Pinalikan ang mga notes sa interview kay Vico Soto kan taon 2019, nagkapirang semana bago giniba ang eleksyon. Henot na nagsabak siya kay ito para sa highest position sa Pasig City puon ka sa pagiging councilor o single term. Notes, graduate in EB Political Science sa Ateneo de Manila University, may master's degree in public management sa Ateneo School of Government. Aware na ang mga taga-Pasig na well-loved kan pamilya si Vico. Nahihiling nindang pinag-iibahan siya sa campaign sorties kana magurang na sinda Beck Soto asin Connie Reyes, mga tugang na sinda Oyoboy asin Danica asin Magen ang stepmother na si Pauline Luna. Nagdakulang komportable, may kayaan magurang, mas hoben na hilingon sa edad na 29 anyos, 36 na siya ngunyan. Saro sa Young Bloods kan Philippine Politics na nagduman sa siyudad Canaga o nagdigdi sa siyudad Canaga para matutuhan ang mga ginibo kay ito ni Mayor Jesse Robredo, lalo na ang people's participation sa governance. Kung ano bang mga kahenerasyon sa arts, science, entrepreneurship, etc. as in interest, good governance sa iya. Yan, interview. DMB, ano ang nagtulak sa imo para maglaog sa politika? Sabi ni Vico, actually, dahil ako mahilig sa politika. Gobyerno po talaga. Ever since I was 10 years old or maybe even younger, I always wanted to work in government. So whether elected, offended, career officer, basta nasa puso ko talagang gusto kong magtrabaho sa gobyerno. Kaya panhapot sa iya, paano nagpuon ang fascination mo sa governance? Vico, one of my biggest influence is Kuya L.A. Iba sa Indo, baka abistado si L.A. Mumar, aki ni Mama with Larry Mumar, the basketball player. Naging dakulang impluensya sa kuya na maging interesado sa gobyerno. Ulit 11 years nagurang niya sa kuya. So kana college siya, ako grade school minsan sa Harong, pagpuli niya kung ano itong mga kumbaga napag-adalan ninda sa klase, development study, major po siya. Pinagtutok doon niya sa sakuya. Tapos quiz niya pa ako kinabukasan. O kung binasa talaga ang mga pinapabasa niya. So from a very early age, I was exposed to government-related subjects. Pero kana panahon na ito, dahil ko pa man masyadong naiintindihan. Siyempre, 10, 11 years old, diba? Pero itong interest never nawara, and eventually itong interest na ito nagdevelop po siya sa sarong passion sa marhay na paggugobyerno. Kung ikaan pipilion kan mga Pasigueño sa Mayo 13, ano ang gigibuhon mo? Enot ipupundo niya to ang pang-abuso sa puder. Itong pagmahiling sana na kinakamutan, itong kalaban iyon tatanggalo na sa trabaho. Igwaman sa muya na pinagtabangan kaming magpakarhay kan sound system, tinanggal na bilang street sweeper. Eman siguro sikreto ang korupsyon sa gobyerno niya to. Again, I'm not accusing anyone, pero sa sarong banda araman niya to, natutuo yan. Kaya kaipuhan po niya ito ang mga politiko na bago. Press, bako, pang disillusion sa politika, kaipuhan sinda po ang mga magtindog, kaipuhan sinda ang manindugan, para ang gobyerno, aram niya to ang tama. Hoya pa ang hapot ki Vico. Sawa ng mga Pilipino sa politikong puro pangako, ano ang pagkakaiba mo? Ang sabi po ni Vico, I make it a point not to make many promises. Basta numero unong pangako ko sa mga namamanuaan, kung tatawan din da ako nin pagkakataon, mayo pong mapapaduman sa bulsa ko. Kundi ang sweldo ko, ang number one na pangako ko, dahilan takon arog kaya ang gigibuhon, nagtutubod ako. Nasa 10.7 bilyones na pesos
kana Pasig kada taon dakul pong mga pwedeng gibuhon. Dahil man ako nangangako na ang iba kaya sasabihon o tatawaan ko kamunin arog kay ni. Magibo ako nin arog kay ning programa. Gabos po yan na sa plano. Pero aram man nyato na sa paggugoberno, dahil man talaga natutupad. So ako, nag-iiwas ako sa mga pangako. Basta ito pong number 1 na pangako ko, mayong mapapaduman sa bulsa ko kundi ang sweldo ko. Oya pan hapot, dahil ka nagsunod, sayapa ka na magurang mo sa showbiz. Haram po nindo, never akong naging interesado sa showbiz. Sa katunayan na girumduman ko pa kan aki pa ako, talagang permininda akong ginigest. Dawa birthday sana, mag-apirman na ako sa Itbulaga. Pero kaito po ng mga nagko-cover sa showbiz, never. Nindo akong nahiling dyan. Nagluluwas lang ako pag talagang napirit lang. Saka gurang na ako kan magluwas ako kan aki pa ko, talagang habo ko. Naghihibi ako kaito na naglalapagan kami ni mama kaito para sa birthday greeting kay Papa sa Itbulaga. Susupkon talaga ako kan aki pa ko. I think yan ang dahilan kung taano taday ako komportable sa showbiz. Daya ako naging komportable na sikat ang mga magurang ko, lalo na kan aki pa ko. Pero siyempre kan magurang na nasanay naman. Hoya pan hapot, kibiko, naiman na pinagpugulan ang paglaog mo sa politika. Sabi ni Biko, medyo kabado sinda. Pero kan may palawanag ko na sa senda kung taano takaipuan kong magdalagan para alkalde kan Pasig, naintindihan man ninda ako. Dahil ninda ako pinugulan, dahil ang taaram ninda, siguro ninda na dahil ako mapupugulan. Kaya panapot ki Mayor Biko, magastos ang pagkandidatong ini. Kandidato mo. Ang sabi po ni Biko, may gastos, pero ako po susubukan kong magpabisto kan makabagong politika. Gusto pong sabihon araman nyato na kung dakula ang ginagastos kan sarong politiko, kung magastos nin 100 milyones de pesos, imposibleng dahil bawion. As in, imposible talaga. So ako po bilang sarong hobe na politiko, gusto ko pong magpabistokan makabagong estelo na dahil magastos nin pagkadro dakulang kwarta. Tapos babawion man, ako po kung may tatabang dakulang salamat. Basta sa kuya, hanggang makakaya, lang dahil kita magastos ng milyon-milyon para sa namanggana. Important impression sa kamugtakan, hitsura sa langkaw kan pinag-adalan, common sense sa pagpupuon sa ibaba kan mga posisyon sa gobyerno, asin mga bagong kaisipan sa good governance, harayuan maabot. Kumbaga, hoben paligdi si Biko Soto, 26 anyos. Kunyan 36 anyos na. 10 taon ang nakaagi. Ang lalawgon niya, garo inosente kan panahon. Pero may pag-sincero ang lalawgon ni Mayor Biko Soto kan Pasig. Kaya de po kita mangalas kung paano niya pinaasenso ang Pasig City. Kumbaga darakan bagong estilo sa pamumulitika. Saan sabi niya dahil siya maresibinin mga anuman na suhol, kung anong mga pahalnas. Resibihon sana niya so sa iyang sweldo. Basta kaisipan kay ni Mayor Biko Soto duman sa Pasig, iyo ang good governance. Sana dakol pa pong makaarog kan estelo sa pag-gobyerno lokal ni Mayor Biko Soto kan Pasig City, digdi po sa tuyang nasyon.
pa magkakasunod na naman na nagpautob ang mga kumpanya nila na nin paglangkaw sa presyo kan sa indang mga produktong petrolyo. Ipig papautob ngunya na aldaw ang 70 centimos na paglangkaw sa kada litro kan gasolina. Mantang ang gas igwang paglangkaw man nasa 30 centimos sa kada litro. Asin 50 centimos sa kada litro man kan krudo. Nahihiling na rason kan Department of Energy sa paghalangkaw kan presyo and kulpa kan tensyon duman sa pagultanan kan Russia asin man Ukraine. May nakalatag naman na contingency measure o security plan ng gobyerno in kaso mangyari ang worst case scenario sa parte kan West Philippine Sea, lalo na nagpapadago sa pagiging agresibo ang China na maot makarani sa BRP Sierra Madre. Nakahanda naman ang Armed Forces of the Philippines na ikasar ang nasambit ng security plan sigon ki National Maritime Council spokesperson Yusik Alexander Lopez na parte ini kan pinaghahandaan ng worst case scenario kung mangahas ang China na liwat ranihan ni Nusto ang BRP Sierra Madre. Inawan doon man ni Lopez na warang makakapugol sa Pilipinas sa pigigibong rotation and resupply missions para sa mga tropa sa BRP Sierra Madre. Penonto ni Lopez na diretso ka nasyon na ipagpadago sana ang rotation and resupply missions. Pinahayag man ni Lopez na malinaw na nakabugtak sa provisional understanding sa pagultanan kan Pilipinas as in China na daininda dapat gambalaon o ulangon o ribukon ang satuyang rotation and resupply missions. Sa presente 24 oras na nakabantay ang mga tropa kan Pilipinas asin ipigdokumento ang gabos nin hiro kan barko kan China asin Chinese militia vessels duman sa West Philippine Sea. Ay, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Pamukid San Fernando Camarines Sur kay Mayor Mayora Tenda Nabar. Siyempre dyan sa Pamukid San Fernando kay Margie Mata Ramos. Kumusta man dyan po sa Banuan kan Bula kay Mayor Nunoy Ebasco. Siyempre kay dating Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon. Uy, sa amigo ta na dati man na taga-radyo kay August Vergara. Pa nag-apilar man ang Pares Pastoral Council for Responsible Voting na inian horing pagkakataon na iuoktabaan barangay Sinsanggunang Kabataan Elections makalis ining ilipat gikan sa Disyembre 2025 pasering sa Nobyembre 2026. Sigon ki PPCR Chairperson Evelyn Singson, importante ang regular na pagsagibo nin eleksyon nganing mamantinir ang paninimbagan kan mga opisyal asin tiwala kan mga namamanwaan. Tinawan doon niya na pauro-otro na pagpapaoktaba ang nakakaraot sa demokrasya. Magarumduman na pinirmahan ni Presidente Bongbong Marcos ang Republic Act No. 12232 na nagtagama kan bagong petsa kan barangay asin Sangguniang Kabataan Elections. Kasabayan na pagsagibo nin barangay asin Sangguniang Kabataan Elections kada 4 na taon.
Apera digdi pinag-ako man kan PPCRB ang rason kan pagpapaoktaba nganing tawandalan ang paghahanda sa kainot-inoting parliamentary elections tuman sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa maabot na Oktubre 2025 alagad pigduo ni Singson na bako ini dapat maging rason nganing pirming i-oktaba ang barangay elections. Dawa kaya pinaano baga pag sa barangay normal na yan dahil pigdadagos ang eleksyon perming pauro oktaba rin daw mababago po ang sistemang ini digdi sa tuyang nasyon pag abot sa barangay. Ayan, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose
Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa. Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Ang RPN DZKI Radyo Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession, fluvial procession, the Peña Francia Fiesta live coverage 2025. Ang sa tuyong major sponsor, nagpapasalamat man ang sa indang familia sa mga biyayang nakamtan. Madam Felisa Timonay and family, Michigan State, United States of America, and San Nicolas, Irigas City, Siriman. Nagpapasalamat man ang mga minasunod na individual. Minor sponsors sa gigibuhon na Peña Francia coverage. Barangay Kagawad, Eugene M. Bagapuro and family, San Nicolas, Irigas City. Caldi's Kitchen, owned and managed by Joshua Serrano and family. Ateneo Avenue, Barangay Bagong Bayan Sur, Naga City. Bubalab Food Services, care of Richilda M. Baluca. Extension B, CNB Circle Mall, Liwasang Kalayaan Avenue, Marikina City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. RPN DZKI Iriga 1332 kHz on your AM band joins this joyous celebration of Peña Francia Fiesta with this year's theme, Our Lady of Peña Francia, Mother to All, coinciding the 143rd Feast of El Divino Rostro and the 315th Feast of the Solemnity of Our Lady of Peña Francia. The whole coverage of events and activities for the week-long celebration will be brought to you live through the broadcast facilities of this station, together with the following sponsors: SJ Water Refilling Station, San Jose Nabua, Camarines Sur; Luis P. Longasa and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur;
Mr. and Mrs. Chito and Baby Canyeso and family. Josie C. Benjamin, Anchorage, Alaska, USA. Isnado family, Poblacion Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Rafael and Judith Simbulan and family. Andrew and Tita Celebrado and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. C. Bong's Food Hub by Chef Bong, located along the highway, Zone 5, Santo Domingo, Iriga City, with branch at Iriga City Plaza. Mr. and Mrs. Pedro Longcasa and family, Moranya Law Office and Accounting Services, through attorney Aimee Sepe Moranya. And to our valued sponsors, may the grace of this celebration and the blessing of the Lord be with us always. Ang Peña Francia coverage sa tudman sa Indokan mga minasunod na sponsor: Jose Manrique Uralio, San Isidro, Erga City; Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor, Buhi, Camarines Sur; Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay, San Isidro, Erga City; AG Recto, Medical and Industrial Gases; Edison Recto, Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Erga City; Salcedo Gravel and Sand; Cesar Atas Salcedo, Proprietor; Care of Green Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Erga City; Engineer R.S. Hermoso, PIP Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur; Honorable CYB Malasarte, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur; Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro; Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Erga City; Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur; Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay; Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Erga City; Anita Tirao, San Francisco, Erga City. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial possession kinang Peña Francia as in El Divino Rostro. Ngo & Sons Trading and Industries Incorporated, San Roque, Iriga City; Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, owned and managed by Boboy and Milet Robles, Moralio; Multibrand Distributor, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua; Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City; Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Moralio; Iriga Joe Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo; Audals Trading, San Miguel, Iriga City; Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City; AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City; Francie Emporium and Texway, San Roque, Iriga City; Charms Beauty Lounge, Ortega Street, San Roque, Iriga City, care of Nick Charmaine Bronjal Alfilor; MBA Aris Digital Studio, Chima Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned and managed by Miss Menchi Bagapuro; Shakey's Iriga, San Roque, Iriga City; Segera Technological Colleges Incorporated, Francia, Iriga City, Julio Victor Marlo Segera, School President; Burias Gas Station, located at Buhi, Pulangi Road, Zone 3, San Isidro, Buhi, Camarines Sur; Iriga Shell House, Camarines Sur Eye Center, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur; and Plaza Medicap, Naga City, for best medical and surgical eye care in Camarines Sur, founded by Dr. Mark Padua Meneses, Ana Bueno, physician and board-certified ophthalmologist. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Miss Egay Singh. Papermark, San Francisco, Iriga City. Fruits Coca, LCC Lobby and Iriga Plaza, Drew Valier, sole proprietor. SN Hovey Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hovey. Ate Reyes Salon for men and women,
Ground floor, AF Building, San Miguel, Iriga City. Owned and managed by Genevieve Reyes. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Second floor, SLT Building, San Roque, Iriga City and San Francisco, Iriga City. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benitungo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Cornelia Montessori Mariners Village, Mr. Chito Beridico and Attorney Gladys Misola Beridico, Santa Lucia, Magarao, Camarines Sur. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. Sell milk tea, iced coffee, and student rice meal at very affordable prices. Owned and managed by Bembo and Coli Oliva. Aim Smile Dental Care Center, Zone 7, National Highway, Santo Domingo, Iriga City. Owned by Dr. Alexa Isabel Monge Gonzalez, Dentist. Happy Hap Spa and Massage, Limars Building, Iriga City. San Nicolas, Iriga City. Ligao City, Legazpi City, Sorsogon City, and Nabwa, Camarines Sur. Happy Hap Spa and Massage, San Agustin and Cadlan, Pili, Camarines Sur. Concepcion Grande, Naga City. Peña Francia Avenue, Naga City. San Felipe, Naga City. And Diversion Road, Naga City. Open for franchising. Please contact 0960-466-3315. FB page, Happy Hap Spa Franchising. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Mr. Jose M. Altesa and family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Roger Sorilla Dasa, San Jose Nabua, Camarines Sur. Licensed Civil Engineer. Licensed Real Estate Broker and Appraiser. CP number 0998-990-5521. Salamat po sa Indoga Boss. Viva El Divino Rostro. Viva la Virgen. Ang RPN DCKI ang minapaabot din pasasalamat sa samuyang mga sponsors para sa live coverage kan traslasyon as in fluvial procession kay Inang Peña Francia as in El Divino Rostro. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsil Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Honorable Nona Vanessa Monponbanwa Santiago, City Tourism Officer, Iriga City. Mrs. Beverly Espirito, City Accountant, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer, Iriga City. Mr. RJ Ramirez, City Agriculturist, Iriga City. Civil Security Unit, Iriga City, headed by retired Major Audi Jose de Villa. Mrs. Maridel Verosa, Head, City Social Welfare and Development Office, Iriga City. Camarines Sur Police Provincial Office, headed by Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Iriga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, Officer in Charge. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Acting Chief of Police. Batu Municipal Police Station, Batu, Camarines Sur, Police Major Ryan Anthony Ocampo, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Santos Tagumata Jr., Chief, PSMU, Camarines Sur, PPO. Police Major Andrew Alcomendas. Sorsogon City Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Van Altesa Layosa and family, Chief, Traffic Enforcement Unit, Naga City Police Office. Retired Police Brigadier General Elmer V. Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novella, City Fire Marshal.
Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reynosa Jr. and family, Iriga City. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabua MPS. PAMS Jeric Buena and family, Batu, Camarines Sur. PCMS Salvador Ampungan Jr., Chief PCAD, PNCO, Iriga City Police Station. Entel Operatives of Nabua Municipal Police Station. Entel Operatives of Iriga City Police Station. Engineer and Mrs. Pobreo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Municipal Councilor Ruben Biaris III, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Ninita Agnas Fortuna, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Health, Iriga City. Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Migs Biaris and family, Nabua, Camarines Sur. Retired Police Captain Miguelio Borromeo and family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Mr. Luzmindo Aguilion, San Vicente Batu, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Pares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mrs. Christy Albia and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ariel and Sheila Bukad and family, Matakon, Pulangi, Albay. Mr. Pashi Singh of Indian Sikh Community, Iriga City. Mr. and Mrs. Ian and Mabel Stevens and family, San Miguel, Iriga City. Emilio Theo Di Mabayaw, Joshua Simon Di Mabayaw, and Alfred Miguel Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy, and Social Security System, Iriga City, Mrs. Maria Janet Ebuenga, Branch Head. Salamat po sa Saindoga Boss. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Ang RPN DCKI ang minapaabot nin pasasalamat sa samuyang major sponsors para sa live coverage kan traslasyon asin fluvial procession ki Inang Peña Francia asin El Divino Rostro. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Acting Director, Philippine National Police Academy, Camp Castañeda, Silang, Cavite. Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., Acting Regional Director, Police Regional Office 5, Camp Ola, Legazpi City. Congressman Laila M. De Lima of ML Party List, and Honorable Mayor Wilfredo Rex C. Oliva, Iriga City. Salamat po sa Saindoga Boss. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Pana lang po kitang 3 minutos na natatada. Nagabugtak na bilang bagong PNP chief kan Philippine National Police si Lieutenant General Jose Melincio Nartates Jr. Karibay ni General Nicolas Torre III bilang bagong chief kan Philippine National Police digdi po sa satuyang nasyon. Siyang pinagabugtak
bilang bagong Chief of Police. Siya ang Deputy Chief kana PNP for Administration. Automatic Rinibayan tulos. Advisory pala na Erga City Police Station. Pitig di sa examination advisory, PNP entrance and promotional applicants. Please be advised that the filing and processing of examination applications is temporarily suspended. Unya na pagka-aldaw due to the DILG declaration of no work in government offices. Filing and processing will resume immediately once the suspension is lifted. Yan po ang pangapudan kan ICPS. Dalian train na may 4 na bagon ang opisyal lang na i-deploy duman sa Metro Rail Transit Line 3 MRT3 kana ongon yan na pagkaaldaw sigon sa Department of Transportation. Sigon sa DOTR ang inot na pagkakataon na mapadalagan ang nasambit ng train na magdadaranin kabilugan na 4 na Dalian train na na-deploy. Inaasahan man na subuot na madadagdaganin 500 na pasahero ang kapasidad kada biyahe ng mga katabang para maparikasan pagsakay asin mabawasan ang pila kan mga commuter. Nakatagama man na magbiyahe ang mga Dalian train set kon oras nin rush hour pon alas 7 nin aga sagkod alas 9 nin pagkaaga hasta alas 5 nin hapon sagkod alas 7 nin pagkabanggi. Pero inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya sa pagpaabot ng informasyon si Glinda Biares sa lado technical, si Cha Benaobra. Duman sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sindong ding sawang pagantap.